apremidi, nou bilten nouvel pour meyer lazournen pour sa Merkredi le 18 Fevriye. Dan bilten apremidi, Seychelles Conservation and Climate Adaptation Trust in prezant lekipman resers teknik akwakiltir avek Lotorite Por Lapes. Sa ti ozordi dan prezans Depite Sef Egzekitif SFA, sorry, reprezantan SeyCCAT e osi fondater Harmony Investment. Annou vwar bilten an detay. Plizyer milyon kretyen atraver lemonn in konmans Karem ozordi an preparasyon pour lafet Pak. Sa pou ale pour 40 zour. Depi bomaten, en kantite dimoun in al lanmes Merkredi Desann dan diferan parwas. An resevwar sa lakrwa lasann lo zot fron, bann fidel i bezwen pran konsyans zot natir pasazer lo later e zot pese. Zot ganny apele pour konverti. Pandan sa 40 zour, kretyen i ganny apele pour fer penitans an preparasyon pour Pak. En penitans i kapab ganny rezimen dan trwa aksyon: lapriyer, don e zennen. E sa i ganny vwar konman en fason konkret pour en kretyen ini li avek Zezi Kri, ki menm i ti zennen pandan 40 zour dan dezer pour prepar sa misyon. Nou a note ki ozordi i osi konmansman Ramadan pour lakominote mizilman. Seychelles Conservation and Climate Adaptation Trust, SeyCCAT, in prezant lekipman resers teknik akwakiltir avek SFA. Sa se pour kontinyen ranforsi kapasite sa sekter lo soutenabilite lapes e devlopman akwakiltir. Sa i en don anviron 1.5 milyon roupi ki pe ed zot kontinyen zot proze e resers. Sa proze i enn ki enkli diferan lekipman ki al avek bann basen ki pou met diferan pwason, enkli banbara e krab ladan. Se lakonpannyen Harmony Investment ki'n travay lo sa proze, swivan donasyon ki zot ti gannyen avek SeyCCAT. Chris Lespoir, ki fondater e osi direkter Harmony Investment, i dir akoz ki i enportan ki SFA i aprezan vin propriyeter sa bann lekipman ki deza pe fonksyonnen. Tou sa ki zot vwar la, depi tou sa bann lekipman teknik dan store, ki annan bann lekipman syantifik osi tou, ki nou'n bezwen servi. I annan tou sa bann tank, i annan sa bann laponp, i annan sa bann sistenm filtrasyon, rack, tou keksoz from sa store downwards, tou keksoz ki zot vwar la, ti anba sa grant. Son bout pli enteresan, akoz sa ki nou'n konmanse ti zis en konmansman. Me SFA osi in apply en grant ki'n gannyen ki pe fer resers lo ki mannyer restock nou bann sea cucumber. E sa i pe ed zot prezan fer bann trial, zot pe menm annan serten travay ki zot pe fer lo lot kote zot facility. Zot ti bezwen en landrwa pour met zot bann sea urchin, e la zot in ganny en landrwa pour mete. So tou sa la i vin bann keksoz direk e endirek pour kapab siport zot sa ki zot pe fer. I annan bann lekipman parey ou vwar la, i annan pour zot pe servi pour sea urchin tou. So i vast lo sa ki ou kapab fer. E vwala, i azout valer osi tou. I pa restrikte zot lo kwa ki zot kapab servi. E bann lekipman zeneral ki ou kapab servi sea cucumber, sea urchin e tou bann larestan resers ki zot pe servi. En group zofisye resours imen dan servis piblik pe swiv en latelye pour ganny plis konesans lo Public Service Order oubyen PSO pour zot kapab fer en pli bon desizyon dan zot landrwa travay. Se Departman Ladministrasyon Piblik e Lenstiti Guy Morel ki'n zwenn ansanm pour fer sa latelye. Sa sesyon i osi avek bi pour finaliz nouvo versyon PSO ki pou ranplas sa enn ki'n la depi 2011. Nouvo versyon PSO i ekspekte finalize dan dezyenm kar sa lannen. Ki mannyer pour byen servi lentelizans artifisyel, AI, konman en zouti travay i osi enkli dan sa formasyon pour sa bann travayer resours imen. Sekreter an sef Departman Ladministrasyon Piblik, Madanm Sheila Mohideen, in fer resorti ki i annan serten danze ler ou met lenformasyon dan sa bann zouti lentelizans artifisyel. Nou pa pe al montre bann HR practitioners servi AI per se, sa i ava en lot training, me selman nou le fer zot vwar bann danze, bann risk legal si ou pa servi AI byen. Par egzanp, HR i annan access, par egzanp, avek saler travayer. Ou pa kapab met saler travayer dan AI tool, par egzanp, ou le AI fer analysis pour regarde trend saler dan travay. Dan data protection, sa lenformasyon ki ou annan la, AI i en tool ki, letan ou met lenformasyon ladan, i ganny store somewhere, e menm ganny store, si mon kapab dir, forever. E ou pa konnen ki i fer ek sa lenformasyon en zour. E mon pa konnen konbyen nou out there ki okouran ki tou nou bann personal data ki nou pe mete dan AI, eventually kapab annan en konsekans. Mon pa konnen, mon pa AI expert, mon pa kapab dir what will be the consequences, me selman avek teknolozi ki pe avanse, i kapab annan en konsekans. So nou bezwen kapab servi AI byen. Nou le diskite la, e apre avek led Mohamed Sali ki la avek nou pour nou regarde ki mannyer nou pou entrodwir en policy ki nou pou met li dan PSO in terms of use of AI. Nou bezwen fer li pour nou kapab kontrole ki mannyer bann HR practitioner pou servi AI, me plis ki sa osi, ki mannyer lezot public office pou servi AI. So sa training pou fer zot vwar bann legal risk associated with AI si ou pa servi li byen, e the policy ki bezwen dekoule apre ki nou'n fini fer sa sesyon. E depi yer, bann manm Lasanble Nasyonal pe kontinyen fer zot deba lo diskour bidze ki Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman Pierre Laporte ti prezante dan Lasanble Zedi pase. Bann manm US dan parti mazoriter pe kontinyen dir ki sa bidze i pour tou dimoun e non pa zis pour serten, e ki tou Seselwa i vwar zot dan sa bidze. Bann manm LDS dan parti minoriter pe dir lekontrer, ki zot pa war ki sa bidze i pour tou Seselwa. En lot pwen ki zot in met lanfaz lo la, se ki nouvo ladministrasyon US in erit bon travay ki ladministrasyon LDS in fer dan sa dernyen 5 an. Dan volleyball, i pa reste bokou letan pour 30yenm edisyon tournwa sanpyon klib Losean Endyen i demare isi Sesel ant le 27 Fevriye ziska le 7 Mars. ADSU Ladies, ki'n ranport sa tit en dizenn fwa, i lekip ki'n konn plis sikse dan sa tournwa e i parmi sa de lekip fanm Sesel ki pou bataye dan sa enn konpetisyon devan piblik Seselwa. Zisteman, sa semenn preparasyon in entansifye e nou lekip ti ganny sans rankontre zot dan enn zot sesyon lantrennman Palais des Sports. Lekip ADSU Ladies, ki lekip fanm Seselwa ki'n ranport konpetisyon sanpyon klib Losean Endyen plis fwa, pe al ankor enn fwa bataye dan sa tournwa. Sa lekip ki an 2023 ti ranport meday larzan dan sa konpetisyon ki ti fer Moris, vedir zot ti perdi dan final pou antre dan sa enn konpetisyon anba gidans lantrener Ricky Vale, ki dir preparasyon pe deroul byen ziska prezan. Preparasyon i pa mal, konpare sa dernyen game ki nou'n zwe avek City Ladies. Nou'n aprann enn de leson ladan. La nou'n vini la, nou'n konmans train Palais des Sports. Tou zwer i vini, i turn up. Nou pe travay lo bann fot ki nou'n fer avek City Ladies. Selman pour le moman, nou pe pick up fantastik. En pti pe bann pwen for ki zot pe travay lo la la. Nou free ball, fodre nou fer maksimom pwen deswit. Servis, nou annan bon servis. Nou servis, nou resepsyon. Nou bezwen fer fini boul. Napa swa, nou bezwen fer fini boul. Free ball nou gannyen, fer pwen. Mon konnen Anse Royale i annan en pe rikord dan son bon klib. Selman, mon krwar nou pou fer ase normal avek piblik Seselwa. Definitivman, mon konnen mon la pou desann sa. Pou vin siport, pa zis Anse Royale, i annan kat lekip Sesel, mon konnen Sesel la pou desann pou vin siport Sesel. ADSU in ranport en dizenn tit sanpyon klib dan zot listwar e zot premye tit ti an 1997. Dan lekip i annan en melanz talan, bann pli eksperyanse e bann pli zenn. Enn bann pilye sa lekip e en veteran dan sa sport, Jerry Narbonne, i dir ki lekip i ansanm e vi ki lannen pase zot pa ti dan sa tournwa, savedir zot pa pe antre avek nanryen pou perdi e zot pe vin determinen parey tou lekip pou ariv lo podyonm pli o. Mon war li vreman, vreman eksitan. Konmsi nou pe look forward pour konpetisyon. Selman nou pe eseye pour nou kapab minimiz nou bann fot dan training, pour nou kapab aplik li dan match. pour nou kapab fer bon rezilta. Parey mon pou dir sa bann zenn, pa get mwan konman en lobstak la pour zot, pran li en keksoz pozitiv, zot perse pour zot ariv lo sa, pa bezwen get sa ki ti la avan ouswa kwa. Zis antre, zot osi fer zot larantre, ler zot vin train, donn zot maksimum dan training, ki en fason zot a kapab ganny sa pli o podium zot osi. Dernyen fwa sa tournwa ti fer isi Sesel an 2018, ASWU Ladies ti ranport meday bronz. E la sa fwa si zot anvi fer pli byen ki sa. E vwala, se avek sa nouvel lo volleyball ki nou termin nou bilten midi lazournen pour ozordi. Mersi pour swiv. Pas en bon apremidi.